Аџьынџьтәылатә еибашьра иалахәыз аибашьра аветеранцәа, аԥсуа шәҟәыҩҩцәа дыруаӡәкуп Қьаазым Ҟараман-иԥа Агәмаа. Апоет, апрозаик Қьаазым Агәмаа диижьҭеи 110 шықәса ҵуеит сынтәа. Збаҩхатәреи здырреи еицназго аҵеи, зҩымҭақәа ухамышҭуа автор акьыԥхьаҿы дцәырҵит дышқәыԥшыз, 1930-тәи ашықәсқәа рзы еиҵагылоз апоетцәа ҿарацәа дрылукаауа. Амилаҭтә библиотека ахыбраҟны имҩасит игәалашәара иазкыз аилатәара. Аԥсуа литература аҭоурых аҿы аҭыԥ ду аанызкыло, иреиӷьу аԥсуа шәҟәыҩҩцәа рахь иԥхьаӡоу Қьаазым Агәмаа ихьӡ, ирҿиамҭа, иԥсҭазаара ҿырԥшыга ажәлар ирхашҭуам. Аԥсуа прозеи апоезиеи рырҿиараҿы акыр иаԥсаны иҟалеит иара иаҳзынижьыз алитературатә ҭынха. Қьаазым Агәмаа диит маи 1, 1915 шықәсазы Очамчыра араион Ӷәада ақыҭа анхаҩы иҭаацәараҿы. Аҵара иҵон Аҟәа, Москва ажурналистикатә институт, Калининград арҵаҩратә институт аҭоурыхтә факультет аҟны, аус иуан Тҟәарчал ашкол арҵаҩыс, агазеҭ «Аԥсны Ҟаԥшь» аредакциаҿы. Иаб Ҟараман Агәмаа, иан Машьыкәа Џьануаԥҳа ҭаацәара дуун. Дара хҩы аԥацәеи хәҩы аԥацәеи рыхшеит. Ҟараман ҳаҭыр зқәыз нхаҩын, джәабжьҳәаҩын, абаҩԥҵәа еибыҭара дазҟазан. Ҟараман иҩнаҭа еснагь ашә аартын асас изын, ичеиџьыка инапы ианын, уи ибзиа ибон аиашара. Илан ақьиара, амшәара, зегьы ирыцкны илан иԥсадгьыл Аԥсны ԥшӡа абзиабара. Апоет игәалашәара амш аҽны арахь ааԥхьара рыман иқыҭа гәакьа иара ихьӡ зху Ӷәадатәи абжьаратә школ арҵаҩцәеи аҵаҩцәеи, иара убас иуацәа. Қьаазым Агәмаа шықәса анихыҵуаз, 1923 шықәсазы иқыҭантәи алагарҭатә школ дҭарҵеит. 1927 шықәсазы Џьгьардаҟа диасуеит, ара ихарҭәаам абжьаратә школ далгеит. Уантәи Қьаазым Агәмаа Аҟәатәи арҵаҩратә техникум ахь диасит. Уи атехникум даналга ашьҭахь, 1932 шықәсазы Москва ажурналистика аинститут дҭалоит. Арантәи 1934 шықәсазы диасуеит Калининтәи апедагогикатә институт ашҟа, дагьҭалоит аҭоурыхтә факультет. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аламҭалаз аррахь иԥхьеит, аибашьра амца Ашыра далагылан, зны дсолдаҭын, нас дпартизанын, игәабзиара ҵызшәааз ахәра ӷәӷәа иоуит. 1944 шықәсазы Аԥсныҟа дааит, аусура дазыгьежьит, икалам шикыц икын. Ахәылԥаз аҟны ашкол хәыҷқәа иажәеинраалақәа инеимда-ааимдо ирыԥхьон. Анагара лырҵысуан, иаҿын аҵых ашара. Ахәыҷы дгәырӷьон, дыԥшаауан, нас уи даҳәон азҳара. Ахшара изыҳәан акыр иаԥсоу, ан дышгәырӷьо абара, аха иреиӷьу даҽакоуп, аԥсадгьыл ахьӡ аргара. Аӡаӡа нлеиуа аԥсабараҿ, аҳаҭгәын агәы инықәҭәалоит, иакәша игылоу аԥсабара ан рыцҳа дықәҭәалоит, амра ацара налаԥхар, аӡаӡа нықәԥоит ахәаҿы, ан икалҭәо алаӷырӡ иазырбашам ус акы. Бзиала, бзиала, ашьха арҩаш, аԥша ҟәанда араҟа ишԥасуеи, аҵар ҷырҷыруа, рашәа сарҳәар, рымҵәыжәҩа рхаха, нас ишьҭасуа, ех, инсыжьуеит еизакы, аҭынч исымаз, са исыхьӡом, скалам мҩыга убас зегьы, агәыкроуп исыццо, уахь сахьцо. Ҭабуп идуӡӡан ҳәа расҳәоит, абри абиблиотекаҿы имҩаԥгахаз аус ахадара раԥхьа инадыркылан еиҿызкааз, ааԥхьара ҳазҭаз зегьы. Қьаазым Агәмаа иԥсҭазаара заа иҿахҵәараны иҟан, ихәрақәа рымшала дықәрахьымӡаны дымҩасит, 35 шықәса роуп иниҵаз аԥсуа литература аҿиараҿы злагала дуу, зышьҭа ԥшӡоу Қьаазым Агәмаа. Қьаазым Агәмаа диижьҭеи 100 шықәса ахыҵра инамаданы, ҳашкол аҿы 2015 шықәсазы инарҭбааны имҩаԥган игәалашәара иазкыз ахәылԥаз ашәҟәыҩҩцәеи ауаажәларратә усзуҩцәеи алархәны. Қьаазым Агәмаа ихьӡ, ифырхаҵаратә ԥсҭазаара хашҭшьа амам, исахьаркыратә рҿиамҭа аԥсуа литература аҭоурых наӡаӡа иазаанхоит. Иара апоет ихаҭа иҳәон еиԥш, цәеижьы ԥсыргьы инхоит ажәа, агәаҵа иҭыҵуа ашәа хьшәашәа. Дахьӡеит ихадоу алитературатә жанрқәа зегьы рҟны иажәа аҳәара, абиԥарала аԥхьаҩцәа ирдыруеит, бзиагьы ирбоит аԥсҭазааратә ҵабырг иагәылиааз ирҿиара, уи ахааназ ишақәым ԥсра, иҟанаҵ иҩымҭақәа.